ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam dat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni August shata 15 ya, laban hpang 6 ya shani re, Jinghpaw shata 10 ta praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang, dai a hpang buga ntau lamang hte hpang jahtum yungwi shawang hkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Pra Awng kaw na Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Brahman ladaw hta 20 ngu na laban shani rai nga ai. Ndai 20 ngu na laban shani hta Karai Kasang a shinggyim masha ni hpe saw shaga ai lam hte matsan dum lama ai lam hpe nawku hpung gaw anhte a myit masin hpe shadut ya nga ai. Karai Kasang a saw shaga ai lam hte matsan dum lama ai lam gaw jarit bunghku n nga ai. Tsun mayu ai gaw, anhte yawng gaw anhte a makam masham a mahtai hpe lu la na matu maren mara ahkaw ahkang lu ga ai. Shawng na Chyum Ga daw langai hta Karai Kasang gaw amyu baw sang yawng hpe kahkyin gumdin na matu ga sadi jaw da ai. Ndai gaw shi a hkye hkrang la ai masing hpe mungkan amyu baw sang shagu de jat wa ai hte galu kaba wa ai lam rai nga ai. Langai ndai masing gaw Karai Kasang a kasha alat kaw nna hpang wa ai Israela a matu mung rai nga ai. Ya gaw Karai Kasang a matsan dum lama ai majaw, mungkan ntsa na kaga amyu baw sang yawng de mung maden jat wa nga ai. Ndai lam gaw makam masham hku nna shi a saw shaga ai lam hpe hkap la na amyu baw sang yawng a matu Karai Kasang a matsan dum lama ai lam hpe madun dan nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw maigan masha ni hpe pyi shi a nta de woi sa wa na ga sadi jaw da ai. Ndai ni hpe nye a chyoi pra ai bum de ngai woi sa nna, nye a nta hta shanhte hpe kabu gara shangun na nngai, nga nna tsun da nga ai. Rai tim, ndai ga sadi gaw masa lam langai hta madung tawn ai, Madu hpe tsawra nna daw jau na matu, shanhte gaw shi hta manoi nga ma ai. Chyum Ga daw lahkawng hta Pawlu mung Esaia hte maren sha tsun da ai, masha yawng hpe matsan dum lama ai myit ngu Pawlu tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw masha shagu hpe hkye la na matu tsun ai n re ai hpe sadi ra ai. De a malai, shi a saw shaga ai lam hte maren bai htang ai ni yawng hpe shi a matsan dum lama ai lam jaw ya nga ai. Kaning rai nme law, Madu a mying ningsang hpe shaga ai wa kadai mung hkye la ai hkrum lu na ra ai, nga nna Kasa laika daw kaba 2 kaji 21 hta ka da nga ai. Dai majaw, Pawlu gaw Karai Kasang a matsan dum lama ai hpe kamhpa ai lam hpe madun dan nga ai. Nkau mi gaw Israela zawn Karai Kasang hpe ningdang kau sai rai tim, Karai Kasang shi nan shanhte hpe ningdang kau ai, malap kau ai lam n nga ai ngu nna ngang ngang kang kang tsun nga ai. Ndai lam gaw, Karai Kasang gaw shi a kumhpa ni hpe galoi mung bai n kahtap la ai, shi lata la ai lam hpe mung n dawm kau ai majaw rai nga ai. Shi gaw kamhpa ging ai wa rai nna, shi a ga hte ga sadi hpe sadi dung ai wa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi lata la ai amyu ni shi a ga n madat tim, n malap kau ai lam Pawlu shadum ya nga ai. Karai Kasang gaw kadai hpe mung shi hpe ningdang kau ai ni hpe pyi asum n jaw ai. De a malai, yawng hpe matut nna myit galu let a la nga ai. Dai majaw, Hkristu kaw nna anhte hkam la lu sai matsan dum lama ai lam gaw, kaga masha ni hpe gumrawng gumtawng ai matsan dum n chye ai myit n nga na matu, Pawlu sadi jaw da nga ai. Anhte a masa gaw kaja ai bungli hte hpa n seng ai majaw rai nga ai. De a malai, Karai Kasang a matsan dum lama ai hte matsan dum myit a majaw, anhte kadai re ai hpe chye lu ga ai. Kaja wa kamsham ai a marang e chyeju hte nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa rai nga ai, nga nna Ehpesu ni hpang de shagun dat ai laika, daw kaba 2 kaji 8 hta mung tsun da nga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Karai Kasang a matsan dum lama ai lam gaw, mungkan ting hpe shinggrup da ai lam hpe grau nna madi madun dan nga ai. Rai tim, Yesu gaw shawng nnan hta dai numsha a ga hpe nau n sawn ai gaw, shi a makam masham hpe chyam dinglik na matu rai na re. Maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum lama ai lam madun na matu jin jin rai nga sai rai tim, anhte kaw na lama ma ra sharawng nga ai. Chyinghkrang tum zawn kaji ai makam masham rawng na hpe, nga na hpe shi ra sharawng nga ai. Ndai matsan dum lama ai lam hpe hkam la lu na matu ra kadawn ai lam langai gaw, Yesu Hkristu hta anhte gade daram kamsham ai ngu ai hpe madun ra ai. Dai numsha gaw Hkristu hpe kamsham ai lam madun dan ai. Teng sha nga yang, Hkristu gaw shi a shayi sha hpe shamai ya ai hku nna, matsan dum myit madun dan ai. Shi a shakut shaja ai lam hpe mung kasi la na matu madun dan ai. N kaja ai lam yawng hte Yesu shi hpe e nhtang tsun ai zawn rai nga ai rai tim, shi myit n daw ai. Dai majaw, ndai Hkanan numsha zawn langai hte langai Karai Kasang a matsan dum lama ai lam ra nga ai. Anhte gaw Hkristu hpe kamsham ai lam madun dan ra ai. Shaloi shi gaw anhte hpe shi a matsan dum lama ai lam madun na re. Anhte mung Yesu a matu anhte a laksan hpyi shawn ai lam ni nga ai rai tim, anhte mung kalang lang n ju n dawng ai, shing n rai, n gawn n sawn di hkrum ai zawn rai na re. Anhte hpyi shawn ai lam hpe Yesu n madat ya ai zawn pyi rai na re. Dai ni Yesu anhte hpe ni htep ai hku nga nga ai. Dai majaw, ndai numsha zawn anhte mung shi hpe ndai hku hpyi jahtau ra ai. Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe matsan dum la e law. Anhte gaw matut nna makam masham nga ra ai hte, shi hpang hkan nang na matu galoi mung shakut shaja ra ai. Karai Kasang atsin sha nga nga ai hte, anhte a hpyi shawn ai lam ni hpe ningdang kau ai lam gaw, anhte a matu makam masham hpe chyam dinglik ai lam rai nga ai. Yesu hpe kamsham ai myit gade daram ngang kang nga ai kun? Grai kaba ai chyam dinglik ai lam hpe hkam sharang lu na kun? Dai ni anhte ni myit yu nga ga. Hkungga ai Aure shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw August 15 ya rai nga ai majaw, nawku hpung hku nna, Nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi nhtoi kaba hpe galaw nga ai rai nga ma li ai. Shing rai, dai ni na buga ndau lamang ni a malai, Nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi nhtoi hpe shagrau sha-a ai ga shagawp hpe na la lu na ga ai. Maria gumting kaw nan ga shagawp da ai, Nu Maria hpe hkungga shakawn ngu ai ga shagawp hte Nu Maria hpe shagrau dat ga ai. Nu Maria hpe hkungga shakawn. Mungkan ntsa Anna hte Joakim ngu ai sa pra, Anna hte Joakim a makam masham myit kaba chyoi pra ai Maria hpe shalat da. Maria a sak prat kaba wa, sawm htap shingni hpring, sari sadang mung hpring, mungkan ntsa shayi sha ni yawng hta grau ai, hkawn sek kaja, dai ten hta Josep ngu ai wa, Maria hpe la na matu mahtan da. Maria a hkritung kata, Karai a hpung shingkang kaba hte nan, mungkan ga kaw masha sat ai wa, Maria gaw la n chye na myit ru nga, lamu kasa Gabriela ga sa shana, hkritung na ma hpe Yesu ngu na lam matsun ya, Betlehem dumsu lawng hta shangai wa, sagu rai mani sa nawku, hpaji rawng hkawhkam masum mung du, aja lawban mora kumhpa she sak jaw sai lu. Dai ten hta Herod ngu ai wa, ma Yesu hpe sat na she gyam wa, lamu kasa sa, ma Yesu hpe woi hprawng na lam matsun ya, Egutu mung de shi woi hprawng ra ai nga, Nu Maria myit ru tsampu kaba, ma Yesu kaba wa, kanu Maria hte kawa Josep rau, shalai wa ai poi de sa, nhtang wa yang, n hkan nang, kanu Maria gaw rau manang ni hte wa sai ngu myit la, hkrun lam gaw masum ya rai sai nga, kanu Maria gaw kasha hpe tam n mu, myit ru tsampu hkrum sai lu, bai nhtang tam yang, nawku Htingnu kaba sara ni a ka-ang e mu la, Hkanan mare hkunram poi de sa, poi madu ni tsabyi chyaru ma mat wa, nu Maria gaw poi madu kaya hkrum na myit tsang nga, Kasha Yesu hpe karum hpyi ya, Madu Yesu gaw ten n du li ai nga, rai tim kanu a ga n wam ningdang nga, sape ni hpe yam hta hka ja jahpring mu nga, Madu Yesu gaw shaman ya, grau mu ai tsabyi chyaru she byin wa, Madu Yesu a mauhpa lamik kumla, shawng ningnan byin ai dai shara, nu Maria htinglu ya ai chyeju wa, mauhpa lamik kumla chyeju htang n ma nan rai nga. Madu Yesu sak prat kaba wa, Wa Karai Kasang a tengman mungga hkaw sa, machyi ai ni hpe mung shamai, ana kap ai ni hpe mung shatsai. Dai ten hta ma Yesu a dingman mungga hpe n ra, tengman mungga hpe n ju sa da. Shaloi Roma hpyen la ni, Madu Yesu hpe rim zingri, wudang hta jen sat na matu tang, mung shawa yawng ta sharawt nna she grang, adup kayat nna magyi, hkumhkrang pyi she gari, wudang hpai shangun, aroi arip ga she tsun, kanu Maria kasha a hpang hkan, kraw hta yawn madai let hkan, shaloi lam e kasha hte hkrum, kanu a myit kasha kaw du, kasha a myit kanu kaw du, shan nu shada gade matsan dum yawn sai lam n chye ya, Kalwari bum pungding de du, du lung wa, wudang hta jen noi da, Madu Yesu nsa hti ai ten hta, kanu Maria gaw wudang nhpang e tsap nga, Madu Yesu gaw kanu hpe matsan dum, kasa Yawhan hpe numhtet ga tsun, nsha e nnu hpe yu u, nnu e nsha hpe yu u nga, shada karum na lam matsun da ya. Kasha shingtai Madu Yesu yubak ningsin hta rawng nga, mungkan shinggyim masha hpe hkye la na matu nga, wudang hta si ai du hkra, Wa Karai Kasang a ga madat nga, Madu Yesu wudang hta nsa hti, dai nsa hti ai kaw na shayu la, kanu Maria a lahpyen hta mara da, nu Maria yawn hkyen kaba, gade hkam sha ai kadai n chye ya, nu Maria a lahpyen na, Madu Yesu a moi mang hpe wa, hpyen ni bai hta la, nlung tawk ai lup hta bang tawn da, nlung chyinghka hte she la da hkra, dai chyinghka gaw sit mat wa, 3 ya nhtoi hta Madu Yesu hkrung rawt wa, kasa ni gaw Yuda ni hpe hkrit ai nga, chyinghka la nna lagyim nga, kasa ni a ka-ang hta hkrung rawt sai Madu Yesu wa, chyoi pra ai Wenyi hte du sa wa, nanhte ngwipyaw nga myit ga, hkum hkrit mu nga tsun shaga, Karai Kasang a tengman mungga hkaw tsun na lam matsun ya, tinang ga hte chye na la, dai shani kaw nna kasa ni yawng wa, n hkrit n tsang ai sha, Karai a mungga hkaw tsun sa wa, mungkan she chyam hkra, o, ndai zawn Karai hpung shingkang hte hpring ai, Madu Yesu hpe wa hkrit tung kaw nna, wudang hta si ai du hkra, nu Maria lanu lahku lai wa, chyeju htang n ma nu Maria, shakawn ging ai nu Maria, kasi la ging ai nu Maria, chyoi pra san seng ai nu Maria, shahpyit mara lu ai ni kamhpa ai nu Maria, yawng a shingbyi shara lunghkrung nu Maria, ya dai ni hpang jahtum hta nu Maria hpe lamu de woi shalun la, shaning shagu, August shata 15 ya hta, nu Maria lamu de lung wa ai poi masat nga, Katolik nawku hpung gaw galaw nga. O, nde wa chyoi pra san seng ai nu Maria hpe, mungkan prat htum hkra shakawn kungdawn nga ga ngu, ga shagawp hpe hpungdim dat nngai lu, ga shagawp ai Maria kaw nan. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang madat hkam la na ten bai dut sai hte rau, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa hpe hti shalai ya let, yu ngwi shadang hpau la kamhpang mahkawn da ai, Htawng Ka Sumgrang ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung kaw du shanu nga ai, jan Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya ten hta RVA de matut mahkai laika ka bang taw nga ai manaw manang, nu wa hpunau ni yawng hpe, ya na hta grau shakut sa wa ga ngu, n-gun jaw let, yawng hpe myit dum shakram dat ai hte, RVA shiga dap, prat dingsa ngang ring nga lu na matu, anhte yawng hpe Karai Kasang kaw na chyoi pra ai Wenyi jahtoi ya rit ga ngu, akyu hpyi let, yawng myit ngwi simsa kabu gara madat hkam la lu mu ga, nga nna akyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, ya ten ana zinli amyu myu a majaw machyi makaw hkam sha nga ai nu wa hpunau ni hte hkrun lam ntsa hkan jam jau hkrum nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang Wa bausin nnu nhku shalan shabran shamai sai ai shaman chyeju jaw ya u ga matu nga nna, n-gun jaw let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga nna, ya Miwa mung Shili Jau Ginwang Hku-u mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, ya ten maigan mungdan shara shagu hta du hkawm let, hpaji sharin hkawm nga ai ramma shayi sadang sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, tinang hte tsang ang ai hpaji ni hpe sharin awng dang lu mu ga, tinang a chyeju madu kanu kawa dum nta masha ni hpe kabu shangun lu ai kashu kasha ni, shayi sadang sha ni byin tai wa lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, ya dai ni na ten du hkra, ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu ai chyeju ni yawng hkra matu, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nga let, matut na mung Karai Kasang myit ra sharawng ai hte maren, ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu nna, myit mang galaw sai magam lam ni hta mung awng dang ai chyeju hkam la lu mi ga, nga nna hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Htawngka Sumgrang ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Ji woi dat kaw na Wunpawng maga ga htawngka manat, htung hkying sharawt, htawngka sumgrang, yawng bai myit hkra, htung hkying Aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa hpaw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu myi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung, aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.